masalah tembang jaranan iku ya. Ini lek tembang sing wingi dibahas iku Duri-duri putih iku nyene yasane Sunan Kalijaga. Iku jero maknane. Terus marono apa sih wingi Duri-duri putih, lir-lir, terus gulu-gulu pacul. Iku nyene apa? Pasemon ya ajaran sing artinya nyene jero banget. Masih dikemas dalam tembang dolanan anak-anak, tembang dolanan arek cilik. Iku sakjane karepe sing gawe iku supaya lebih merakyat, lebih cepat meluas dan tidak akan dilupakan. Tapi saiki sing diapalno mek tembang itu cuman maknane sing ilang, sing kekubur, sing keurup iku maknane iki kudu didodah maneh supaya paham. Termasuk kesenian ludruk, tayub, jaran kepangan winginane iku ya. Reog barang iku ya jero. Reog iku apa sih lambangi? Reog iku kan apa iya ndase macan ya. Terus marono ditumpaki merak, dadak merak. Iya kan? Nah, macan iku ternyata lambangi kumpeni biyen, lambangi londo. Wong londo iku kan lambang negarane kan macan singa. Ya kan pada saat itu si Suromenggala, si penguasa di daerah Ponorogo kono, iku bisa dalam suatu peperangan iku dia iso ngalahno londo. Akhirnya diabadikan dalam kesenian. Macan iso ditumpaki merak. Lah lambangi dhek iku lambang burung yang indah iku merak. Jadi kan di reog iku akhirnya tadi ndase macan ditumpaki merak. Sing menang ya merake. Berarti apa merak ngalahno macan, ngalahno wong Jawa ngalahno londo. Karepe ngono. Karep iya iku simbol. Tapi hanya orang-orang tertentu yang tahu. Nek iku ceritane ya dawa iku ceritane apa asal usule reog Ponorogo akhire iso ana warok, ana iso bojang ganong, iso ana macam-macam iku. Iku rangkaian komplit dari pertunjukan si reokan niku mang. Ana maneh tembang kaya tembang dolanan tapi asline iku mempunyai nilai sejarah sing dhuwur. Iku jaranan iku mang. Jaranan jarane jaran teji sing numpak ndoro bei sing ngiring para mantri. Cek nong cek turut lurung sini ku ya. Terus baru bait kedua jaranan jarane jaran kepang sing numpak lambi abang melayune pating kleyang cek nong turut lurung. Sing bait ketiga jaranan jarane jaran kore ra ono kendaline jarane mlayu dhewe cek nong lurut lurung. Itu ada maksudnya semua. Ngerti ciptaane sapa yo? Jaran niku. Iku ciptaane Pangeran Diponegoro. Pada saat itu mulai kecil Pangeran Diponegoro itu keluar dari keraton Ngumbara. Soalnya bentuk protes dia nggak begitu setuju dengan peraturan yang ada di keraton karena banyak dikendalikan oleh Belanda pada saat itu. Jadi keraton itu wis banyak diintervensi oleh Belanda. Akhirnya katip berontak dia gak kuat soalnya dewean, akhirnya dia keluar dari keraton. Dia akhirnya dibesarkan di daerah Ponorogo. Di Ponorogo iku duwe paman dhek jenenge Ki Ageng Tegalsari. Dia dibesarkan di situ, di Tegalsari situ, suwugih soalnya ya wong pangkat, soalnya dia juga keturunan raja, keturunan keraton pada saat itu. Segitu kayanya sampai digambarkan pada saat itu si keraton itu punya pembantu 700 orang. Ki Ageng Tegalrejo, Nyai Ageng Tegalrejo punya pembantu 700 orang.
70 orang diantaranya itu ngrumat jarane Pangeran Diponegoro. 70 orang itu ngrumat jarane Pangeran Diponegoro tok payah aku piro gak paham. Kene bisa mbayangno iku konglomerat kelas pada saat itu, saiki ku ya apa. Dan Ponorogo itu hampir berapa persennya itu dikuasai memang kuwede ombo sugih. Lah dia dekat dengan keponakannya si Pangeran Diponegoro ambek pamane jenenge Paman Bei. Jenenge Ndoro Ngabehi asline, tapi dia nyeluke Paman Bei. Yang dengan sukarela membantu dan mendukung perjuangan Diponegoro untuk melawan penjajahan Belanda pada saat itu. Ponakane ambek pamane. Perang kita tahu perang Diponegoro itu dimulai 1820 sampai 1830. 5 tahun perang gerilya dengan hancur-hancuran. Salah satu perang besar sing sampai merugikan Belanda. Katanya ini ditulis di buku, salah satu buku sejarah, Belanda tidak pernah mengalami kerugian yang segitu besar ketika perang selain dengan perang Diponegoro ini. Sampai berapa triliun mungkin kalau saiki kerugiannya. Hancur-hancuran. Masih 5 tahun. Soalnya Diponegoro pakai strategi Rasulullah pada saat itu. Dia mengadopsi baik itu struktural pasukan itu persis gawe Rasulullah. Maka ono daulah, ono macam-macam di kono, ono basyah. Makanya ono ahli bahasa Sentot Prawiro Dirjo. Iku pasukane salah satu petinggi pasukannya si Pangeran Diponegoro. Sampai stempelnya itu stempel bahasa Arab Diponegoro. Islamnya kuat banget dia. Dia pemegang Islam yang taat sampai Nyai Tegalrejo pun dia juga pemegang Islam yang taat. Keluarganya yang di Ponorogo itu. Ada salah satu cerita ketika Nyai Ageng Tegalrejo nang sawah terus kemudian kecegur dia kepleset akhirnya dadilan meninggali. Ya, ketika dia terjatuh di pematang sawah iku mang ditulungi wong akeh, dia bingung benakno kudunge penutup rambutnya. Itu menandakan bahwa dia penutup aurat. Lek wong saiki jilbaban lah. Tiba kaya ngono sik bingung nutupi rambutnya. Soalnya rambut dianggap sesuatu yang nggak boleh ditampakkan, aurat. Nah, salah satu sesi perang Diponegoro sempat terkepung. Akhirnya Diponegoro nyisih pamane si Paman Bei iku mang terkepung, dia nggak bisa mengeluarkan diri dari kepungan iku mang. Diponegoro wis kadung melayu. Diponegoro hanya melihat dari atas bukit bahwa pamannya itu dibantai habis-habisan oleh Belanda. Dia menyaksikan dengan sendiri di atas bukit, tapi kan dibantu gak wani, kalah bolo. Dengan dia mengendalikan kudanya, dari perang sampai tidak ada penghabisan di si Paman Bei kumang. Dia ngerti tekok dhuwur dengan jelasnya dia melihat itu ono dhuwur jaran dia sampai perang ambil anu pedangi terus kemaru dipanah ditumbak kakak sampai adus getih akhirnya sampai ambruk di kalangan kudu. Penyesalan yang begitu mendalam, yang begitu besar Pangeran Diponegoro kelangan Paman Bei ini kumang akhirnya diungkapkan dalam bentuk tembang dolanan ini kumang. Makanya tembangnya kan jaranan jarani jaran teji sing numpak Ndoro Bei ya Paman Bei kumang. Sing ngiring para mantri cek turut lurung iku mang kepungan Belanda. Terus baru yang baik kedua jaranan jarani jaran kepang sing numpak klambi abang mlakune pating gleyang. Sing numpak klambi abang aslinya klambine putih berhubung bersimbah darah klambine dadi abang. Terus hampir tanpa kendali bisa jarani. Dengan perang dia tetap dengan melawan. Tapi jarani pati gleyang wis melayune. Cek turut lurung. Bait ketiga jaranan jarani jaran kure.
Jarane melayu dhewe ra ono kendaline. Dia ambruk ke tanah, jarane melayu dhewe ra ono kendaline. Gugur di situ. Iku sebenarnya tembang heroik asli nilai kene iso paham. Untuk mengenang perjuangan pamannya yang segitu besarnya. Perjuangan Ndoro Bey. Dan itu jarang sing ngerti tibake. Maknane jarang kepang, jarang apa? Jaranan iku mang. Lek ditembangno penak. Kaya wong dolinan, tapi dia mengandung perjuangan seorang pahlawan besar. Lho karepku iku ngene iki lho rek, mbok diuri-uri. Aja nguri-nguri, aja dihafalno tok, aja ditenangno tok. Akhire sing ngerti maknane, lek ngerti maknane iki bisa mencontoh perjuangan. Karepe ngono. Lah kene karepku ora ketang klungsu waton wudu, nderek nguri-uri kabudayan Jawi sing ngono iku mang. Sebisa mungkin kita mengungkap sejarah, memberi peluru sejarah sing bengkok, memberi penjelasan yang kurang jelas. Ya muga-muga iki iso dadi tambahan kasanah dan pelajaran sing nrimo. Iku banyak saja nih sing liyane. Ono maneh tembange si Utuk. Tembang Mocopat itu juga mengandung misteri yang sangat dalam. Karangane Rangga Warsita, Raden Ngabehi Rangga Warsita. Uripe hampir sejaman dengan Pangeran Diponegoro, 1800-an. Hampir sejaman. Tapi dia pujangga besar, sastrawan besar. Wis sastrawan pujangga gede keraton pada saat itu. Dek yo keturunane ningrat. Tapi cara tingkat pemahaman ilmu kaweruhe jero banget. Sampai-sampai dia bisa mengungkap takdir kematiannya, dia bisa menentukan hari baik dino maupun pasarane sak jam-jami pisan. Itu diungkap dalam sebuah tembang yang diciptakan sendiri, jenenge tembang Megat Ruh lah. Ya kan? Megat ruh, megat itu pisah, ruh itu roh, berarti mati. Winginane tak terangno dalam urutan Mocopat, Megat Ruh itu menceritakan tentang kematian. Iki si Rangga Raden Ngabehi Rangga Warsita itu menciptakan itu ternyata. Dalam tembang Megat Ruh itu semua baitnya itu menceritakan, syairnya itu menceritakan perjalanan dia mulai awal sampai mati dalam bentuk tembang. Lah sing paling aneh maneh, inisial setiap baris kata, huruf P iku lek diwaca, lek digandeng plek dina matine. Bisa dibuktekno. Diwaca digandeng plek iso dina matine. Ya iku lah yo. Dan itu diciptakan puluhan tahun sebelum dia meninggal. Ya Pak, kalau ono di Google. Dulu mesti ono. Lah tembangnya aku gak paham yo, tembangnya gak paham, tapi jenis tembangnya memang tembang Mocopat Megat Ruh. Menceritakan garis besar kehidupan dia. Terus abjad pertama setiap baris iku mang lek diwaca dadi hari kematian dia. Wis yo samune sik ya. Mben disambung maneh. Salam rahayu, rahayu, mugi rahayu tansah tinemu.